Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat, apa kabar semua? Di sini saya akan memberikan informasi tentang kesehatan. Bila saat ini sobat mengalami sakit batuk kering, maka tidak ada salahnya sobat mencoba minum ramuan Dr. Zaidul Akbar untuk proses penyembuhan sakit batuk kering. Beberapa referensi kesehatan menyebutkan bahwa kandungan dalam bahan ramuan ini sangat ampuh untuk meringankan batuk yang kering. Nah, bagaimana cara membuatnya? Simak terus video ini sampai selesai. Namun sebelum ke cara membuat resepnya, alangkah baiknya sobat dukung channel saya dengan cara klik subscribe dan bunyikan loncengnya, karena subscribe itu gratis dan dapatkan update video setiap harinya. Oke sobat, langsung saja kita siapkan alat dan bahan yang diperlukan. Di sini yang saya siapkan yaitu air sebanyak 150 ml. Dan yang kedua, kita siapkan madu. Kemudian yang ketiga, kita siapkan gelas. Kemudian kita siapkan juga yang keempat yaitu jeruk nipis. Kemudian yang kelima ada pisau. Kemudian ada sendok. Dan yang terakhir kita siapkan talenan. Untuk cara pembuatannya yaitu air sebanyak 150 ml kita rebus sampai mendidih. Setelah mendidih, kita simpan lagi ke tempat literan air. Kemudian kita potong jeruk nipis menjadi dua bagian. Dan hati-hati saat memotong jeruk nipis tersebut. Air 150 ml kita tuangkan ke dalam gelas dan kemudian kita siapkan saringan untuk menyaring perasan jeruk nipis. Gunanya yaitu untuk menyaring biji yang ada pada jeruk nipis tidak masuk ke dalam gelas. Oh iya sobat, ternyata air jeruk nipis itu banyak sekali manfaatnya, terutama bebas lemak, non kolesterol, dan rendah kalori. Minuman ini ideal untuk menurunkan berat badan dengan cepat dan efektif. Oke, lanjut. Setelah jeruk nipis diperas semua, kemudian kita tambahkan madu secukupnya agar lebih segar. Kemudian kita aduk-aduk sampai rata. Dan tunggu sampai air itu betul-betul hangat, dan setelah hangat kita bisa langsung diminum. Nah itu sobat, resep batuk kering by Dr. Zaidul Akbar. Semoga bermanfaat buat sobat semuanya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.